Pormal nang nagpun kasudma ang Albay Agri Fiesta. Sigun sa gobyerno probinsyal, obheto kang programa na ibida ang mga agrikultural na produkto kan manlain-lain na banwaan sa Albay. Saro sa mga amay na naglaag ning produkto ang LGU Rapu-Rapu. Sigun sa pamayokan Municipal Agriculture Office kan Banwaan, masakit man magdara ning produkto hali sa indang banwaan. Piga-probet sa ranindaan pagkakataon na maibidaan sa indang mga produkto. Pinopromote mo sa bayang produkto na itry maninda kasi mga masiraman pa mga products na hali ko sa muya, mas magayon man na ma-taste ninda ini para at least maraman ninda kung ano man ang produktong hali sa Rapu-Rapu. Ang representante naman kan banwaan ning ginubatan, pigbida ang mga produktong para sa inda, export quality na o pwede nang ibida sa ibang nasyon. Ang presyo may siguro competitive, hilingon ta sa ibang price. Lalo na itong mga branding na talaga na ang iba medyo halangkaw ng presyo. Kami naglilimit lang kami na ang habol may makaserve kami sa gabot na bakusing halangkaw ng presyo. Affordable talaga siya. Ito po, these are central to the lives of every Albayano. Presente sa okasyon si Gobernador Edsel Grex Lagman. Digdi pigbida niya ang mga programa sa agrikultura, partikular na para sa mga paraoma. Sa gabos po ng mga parauma, kadakol pa mga programa in the pipeline for you with a meager budget na we're operating on next year. Maniwala kayo sa akin, talaga maramdaman yung mas aasenso po ang mga buhay ninyo. Sa mga maut bisitahon ng Albay Agri Fiesta 2023, pwedeng magpasiring sa Albay Bounty Village sa Kamalig Albay na madurar sundo sa aga Mayo 31. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.